Croeso cynnes iawn I bawb ohonoch chi, a gobeithio pawb ohonoch chi sy'n gallu ymuno hefo ni adra hefyd ar y we. Fel gwelwch chi, da ni wedi cael chydig bach o waith di wneud ar yn systema ni, a dyna pam dydy'r sgrin ddim yn mynd I weithio bore yma. Da ni wedi cael teledu newydd, ond am ryw reswm di'r cysylltiad ddim cweit I fyny. Felly mi fydd rhai pethau chydig bach yn wahanol. Peidiwch y poeni, yr emyn cyntaf, mi fyddwn ni'n gwrando arni hi yn hytrach na I channu hi, achos does o ddim modd I ni rannu'r geiriau. Cyfeithiad aneirin ydy hi o'r gan rhyfeddol ras, ond mae'r emynau eraill yn rhai hen ffasiwn yn y llyfr emynau, wedyn gobeithio wneith o ddim tarfu gorfod ar yn gwasanaeth ni. Mae'n gychwyn mis Mai, ers o'ch chi'n mynd deud hynny hefo'r tywydd, ond sut bynnag mae pethau o'n cwmpas ni, fel Cristnogion mae gennym ni le I foli'r arglwydd. I ddiolch bod yn Dduw ni yn Dduw bendigedig. Ac felly, da ni'n mynd I gychwyn yn gwasanaeth bore yma yn gwrando ar chydig eiriau o Salm 108. Cyfeithiad Beibl.net. A dyma be mae'r salmydd yn ei ddeud. Dwi'n gwbl benderfynol o Dduw, dwi am ymroi yn llwyr I ganu mawl I ti. Deffro Nabl a Thelyn, dwi am ddeffro'r wawr gyda'm can. Da ni'n chydig bach yn hwyr I ddeffro'r wawr hefo'n can, ond chi'n gwybod, da chi'n gallu dallt be mae'r salmydd eisiau I fynegu. Dwi'n mynd I ddiolch I ti o arglwydd o flaen pawb. Dwi'n mynd I ganu mawl I ti o flaen pobl o bob cenedl. Mae dy gariad di'n uwch na'r nefoedd, a dy ffyddlondeb di'n uwch na'r cymylau. Dangos dy hun yn uwch na'r nefoedd o Dduw, I dy sblander gael ei weld drwy'r byd I gyd. Wrth I ni ddod at yn gilydd bore yma, da ni isio I ni fod ar agor I allu moli Duw. A da ni isio I Dduw yn dad, mab ac ysbryd glân gael ei ddangos yn Dduw cariadus, yn Dduw gwych yn byd ni. Felly dwch I ni gychwyn yn troi at y Duw llawn cariad yma'n gweddio gan ofyn iddo fo fod ar waith yn gwasanaeth ni. Dwch I ni weddio. O arglwydd ein Duw, da ni yn rhoi clod a mawl I ti bore yma. Dy fod ti yn Dduw arferchog, yn Dduw sydd o dragwyddoldeb I dragwyddoldeb yn heiddi cael dy ganmol. A da ni isio dod bore yma a cyflwyno'n hunain I ti yn gofyn ysbryd sanctaidd neu di ysbrydoli yn diolch ni, yn mawl ni, a'n gwneud ni'n ddisgwylgar am gael yn cyffroi o dadnabod di'n well, o ryfeddu at dy ras a dy gariad di tuag ata ni yn Iesu Grist. Felly gweithio na ni trwy dysbryd os gweli di fod yn dda. Boed i'r gwasanaeth yma'r amser yma da ni'n gael hefo'n gilydd, fod yn fendith, fod yn fwynhad I ni oherwydd yn bod ni'n cyfarfod yn enw Iesu Grist. Cliw yn gweddi ni rwan, plis. A maddau ni bob pechod a bai wrth I ni gyflwyno'r gwasanaeth I ti yn enw ac yn heiddiant Iesu'n ceidwad. Amen. Felly, yr emyn da ni am wrando arni hi ydy rhyfeddol ras. Da chi'n cofio un o emynau enwoca ar draws y byd, mae'n siŵr, wedi cael ei sgwennu gan John Newton. Yr un oedd yn gapten llong, yn mynd â caeth weision, ac yna gafodd I ddeffro I fywyd newydd trwy'r ysbryd glân, cyn mynd yn ficar a sgwennu yr emyn yma. Rhyfeddol ras, hyfrydol sain a chybodd un fel fi. Fi gynt ar goll ond nawr ag aed, fi'n ddall ond yn gweled sy. A gras yn unig ddysgodd hyn i'm calon ofni Duw, a gras yn unig ddaeth am I yn ôl o farw'n fyw.
Rwan ta blant, dwi eisiau chi helpu fi wan, iawn? Da chi'n licio bloda? Na. Atab da. Os na I ddangos blodeuyn I chi, fysa chi'n gallu deitha fi be ydi o? Chi'n meddwl? Iawn. Da chi'n barod? Dwi'n wedi bod yn bell, dwi'n wedi bod fyny rhyw fynydd I nôl rhyw flodyn prin, bydwch y boeni. Hwna. Chi eisiau ddod yn agosach? Chi eisiau stydio fo? Chi eisiau ogleuo fo? Ie? Na I ddod yn agosach I chi. Sydd? Dant y llew. Ydy dant y llew yn flodyn da chi'n hoffi weld yn eich gardd chi? Dwi'n cael chydig bach o nods, chydig bach o ysgwyd pen. Oedolion, ydy dant y llew? O, dwi'n cael yr un rhaniad. Sut fysa chi'n disgrifio hwn? Blodyn neu chwyn? Chwyn. Blodyn. Diddorol de, mae yna lwythi o hein o gwmpas yn does dant y llew ar hyn y bryd. A nes I wneud chydig bach o waith ymchwil bore yma, ac oedd un gwefan yn awgrymu na llysiun ydy dant y llew. Achos mae'n debyg, os da chi'n ei trin nhw'n iawn, da chi'n gallu bita nhw. Wan, blant, peidiwch a gwneud, iawn? Just so gawn I chi fynd yn sal. Ond ia, a maen nhw i'w cael ym mhob man. A tasa'r sgrin yn gweithio, sori bod o ddim, swn i'n gallu dangos llun rhyfedd iawn I chi o ddant y llew wedi tyfu mewn trwy wair, da chi'n gwybod gwair ffug astroturf maen nhw'n galw nhw? Siw bod chi wedi chwarae pêl-droed neu rygbi anyn nhw pan da chi'n mynd I lefydd. Gwair, wel, plastig ydi o, ond maen nhw'n gosod ar lawr I smalio bod yn wair. Ac oedd na ddant y llew wedi tyfu I fyny trwy y gwair ffug na. Ac os da chi'n edrych yn fanwl, os newch chi gerdded o gwmpas y palmantydd a ffyrdd, mi welwch chi ddant y llew yn tyfu trwy tarmac, concrit, cracia bach mewn blocia o gwmpas lle. Mae dant y llew yn gallu tyfu ym mhob man bron. A gofynnwch chi I arddwyr, fel gymaint o chwyn gwahanol, mae bron a bod yn amhosib cael gwarad o chwyn. Be bynnag da chi'n neud, diolch ots pa mor glyfar ydych chi, a be da chi'n gallu neud, mae chwyn dal yn mynd I dyfu. A dyna pam bod dal angen chwynu. Llwch chi feddwl beth sy'n debyg rhwng dant y llew a Iesu Grist? Dim lot, fysa'r ateb cywir. Ond meddyliwch, fel mae dant y llew yn gallu codi a tyfu ym mhob man, a dos a bron dim byd yn gallu stopio fo, be da ni wedi bod yn ddathlu dros yr wythnosau dwytha yma, ydy bod Iesu Grist wedi dod yn fyw ar ôl iddo fo farw ar y groes. A mae hwnna'n rhywbeth mae Cristnogion ar draws y byd wrth yn bodda amdano fo, bod Iesu Grist yn fyw heddiw hefyd, a bod na ddim byd wedi gallu I stopio fo, dim hyd yn oed marwolaeth. A mae'n adnod yn llyfr yr Actau sy'n deud fel hyn. Sôn am Iesu Grist, ond dyma Duw yn ei godi yn ôl yn fyw a'i ollwng yn rhydd o grafangau marwolaeth. Roedd hi'n amhosib I farwolaeth ddal gafael ynddo. Fel mae chwynladdwr, neu brics, neu tarmac, fel arfer yn methu stopio chwyn rhag tyfu, doedd hyd yn oed marwolaeth ddim yn gallu stopio Iesu Grist rhag dod yn ôl yn fyw. A mae hwnna'n newyddion da I bawb ohono ni. Achos mae o'n dangos bod cariad Duw yn syfrdanol. A mae yna ran arall o'r Beibl sydd yn deud, os na ddim byd yn gallu stopio Iesu Grist rhag codi'n fyw o'r bedd, ond os a chwaith ddim byd yn gallu stopio cariad Duw
a'n gwahanu ni sy'n credu yn Iesu Grist oddi wrth gariad Duw. Yr adnod yn llythyr Rhufeiniaid ydy hyn. Dwi'n hollol sicr bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad o. Dydy marwolaeth ddim yn gallu, a mae atgyfodiad Iesu Grist yn profi hynny. Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Na, does dim byd yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd ni y Meseia Iesu. Meddyliwch gwych ydy hynny. Pan da ni'n hapus, yn drist. Pan da ni'n gwrando'r mam a dad, pan da ni'n anghofio gwrando'r mam a dad. Pan mae pethau'n mynd yn dda, pan mae pethau'n anodd, does ddim byd o gwbl yn gallu gwahanu'r Cristion oddi wrth gariad Duw yn Iesu Grist, a mae Iesu Grist yn fyw i ni brofi y cariad yna bob dydd. Felly pan ewch chi adra, tro nesaf ewch chi sylwi ar dant y llew, cofiwch, dant y llew yn dysgu ni am Iesu Grist yn dod yn ôl yn fyw o'r bedd. Diolch i chi. Da ni'n mynd i gael gweddi bach, da ni'n mynd i gael emyn, a wedyn gawch chi fynd trwodd efo'r plant eraill i'r ysgol Sul. Diolch i chi am wrando. Dwch ni weddio. Diolch i ti o Dduw, dy fod ti trwy Iesu Grist wedi ennill buddigoliaeth hyd yn oed drost farwolaeth. Nad oes na neb na dim wedi gallu amharu a rhwystro dy gynllun dionus di i achub pobl, i ddod â pobl i fod yn blant i ti am byth. A da ni'n diolch bod na dim byd yn yr holl fydysawd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn Iesu Grist. Helpa ni lawenhau yn hynny, helpa ni i brofi gobaith yn hynny sut bynnag ydy hi anna ni ar hyn o bryd. Bendithia ni a helpa ni i brofi dy gariad di trwy dy ysbryd glân yn y Gwasanaeth ac yn yr ysgol Sul wrth i ni gyflwyno'r cyfan i ti yn enw y Crist sydd wedi marw, sydd wedi concro marwolaeth yn mwyn ni, Iesu Grist ei hun. Amen. Wel, os newch chi droi at emyn 235 yn eich llyfrau yna, a da ni am ganu 4 pennill o'r emyn 235. So lle i ffeindio llyfr y mynedd, lle i ddeitha chi pa benillion ydyn nhw. Mae'r emyn yma yn clodfori Iesu Grist fel y brenin sydd wedi cael ei brofi mor amlwg yn ei atgyfodiad o. 235, felly da ni'n mynd i ganu'r emyn cynta, yr ail a'r ddwy ola. Iawn, cynta, ail, 56 ydyn nhw. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau is yn en, a holl aneirifluoedd nef coronwch ef yn ben. Angylion glân sy'n gwylio'n gylch o ddeiti orsedd wen, gosgorddion ei lywodraeth gref, coronwch ef yn ben. Pob perchen anadl ym mhob man, dan gwmpas hael yn en, ar fôr a thir mewn gwlad a thref, coronwch ef yn ben. Yn uchaf oll bo enw'r hwn fu farw ar y pren, trwy'r ddeiar faith ac yn y nef, coronwch ef yn ben. Dwch i ni sefyll i ganu. Oh
Wel, da ni am droi at yn darlleniad heddiw, ac yn lyc penod 24 mae'n darlleniad ni. Dwi am ddarllen o adnod 36 hyd at adnod 49 a cyfeithiad Beibl.net fydd o. Da ni'n ymuno a Iesu Grist a'i ddisgyblion pan mae o'n ymddangos iddyn nhw. A reit ar gychwyn y darlleniad, maen nhw'n siarad am yr hyn ddigwyddodd i'r ddau ar y ffordd i emaes, a'r hyn welson nhw o Iesu Grist ar yr amser arbennig hwnnw. Felly Lyc 24, adnodau 36 i 49. Roedden nhw'n dal i siarad am y peth pan ddaeth Iesu a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Roedden nhw wedi cael braw. Roedden nhw'n meddwl i bod nhw'n gweld ysbryd. Ond dyma Iesu'n gofyn iddyn nhw, be sy'n bod? Pam da chi'n ama pwy ydw i? Edrychwch ar fy nwylo am traed i. Fi sydd yma, go iawn. Cyffyrddwch fi. Byddwch chi'n gweld wedyn mai dim ysbryd ydw i. Does gan ysbryd ddim corff ag esgyrn fel hyn. Roedd yn dangos ei ddwylo a'i draed iddyn nhw wrth ddweud y peth. Roedden nhw'n teimlo rhyw gymysgedd o lawenydd a syfrdandod ac yn dal i fethu credu'r peth. Felly gofynodd Iesu iddyn nhw, oes gynnwch chi rhywbeth i'w fwyta yma? Dyma nhw'n rhoi darn o bysgodyn wedi goginio iddo, a dyma Iesu'n ei gymryd a'i fwyta o flaen ei llygyd. Yna dywedodd wrthyn nhw, pan o'n i gyda chi, dywedais fod yn rhaid i'r cwbl ysgrifennodd Moses amdana i yn y gyfraith a beth sydd yn llyfrau'r proffwydi a'r salmau fod yn wir. Wedyn, esboniodd iddyn nhw beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud, mwyn iddyn nhw ddeall. Mae'r ysgrifau yn dweud fod y Meseia yn mynd i ddioddef a marw, ac yna dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Rhaid cyhoeddi'r neges yma yn Jerusalem a thrwy'r gwledydd i gyd, fod pobl i droi cefn ar ei pechod a bod Dyw'n barod i faddau iddyn nhw. Chi ydy'r llygad dystion sydd wedi gweld y cwbl. Felly, dwi'n mynd i anfon beth wnaeth fy nhad ei addo i chi. Arhoswch yma yn y ddinas, nes i'r ysbryd glân ddod i lawr a'ch gwisgo chi gyda nerth. Amen. Wel, cyn i ni ddod i fyfyrio ar yr adnodau yna, dwch i ni weddio hefo'n gilydd. O arglwydd sanctaidd. Wrth i ni wrando ar dair di. A cael yn atgoffa o'r syfrdandod, yr ofn a'r llawenydd oedd yn gymysg ymhrofiad disgyblion. Da ni na hefyd yn dod atat ti, yn cydnabod yn profiadau gwahanol. Y sefyllfaoedd gwahanol yr ydyn ni wedi wynebu, yr ydyn ni o bosib yn eu canol nhw ar hyn o bryd. Rhai yn profi llawenydd, pethau mynd yn dda, eraill yn brwydro, efo salwch, efo ofna, efo sefyllfa deuluol anodd. Be bynnag ydy'n cyflwr ni ar hyn o bryd, arglwydd, da ni'n gofyn am dy gymorth di i ni allu dod atat ti, fel ag yr ydyn ni. A dod atat ti yn credu am faddeuant, am drigaredd, am adfywiad trwy ysbryd glân. I ni nid yn unig gwrando ar dair di, ond i'r gair yma fod yn bwerus i ni. I roi bywyd a gobaith a hyder cynyddol i ni. Bod yn ceidwad ni yn fyw.
bod yr efengil yn rymus ac arwaith yn byd ni gweitha twyll a chelwyddau'r un drwg. Bod buddugoliaeth Iesu Grist yn sicr ac yn eiddo i'w blant, ac y byddwn ni ryw ddydd yn cael gweld cyflawnder dy deyrnas di. Lle fydd pechod a phoen a gofid wedi hen adael y nef newydd a'r ddeiar newydd. Gweithia arna ni felly o arglwydd Dduw trwy dy ysbryd glân i'n atgoffa ni o'r hyn sydd yn wir. Bod yn teimlada ni, bod yn profiadau ni'n gallu milwrio yn erbyn gwirioneddau dair di, da ni'n gofyn am nerth dy ysbryd glân di bore yma. I hoelio'n sylw ar Iesu Grist, awdur a pherffeithydd ffydd. I ddychwelyd mewn edifeirwch at Iesu ddydd ar ôl dydd yn cydnabod yn bod ni'n bechaduriaid. Yn cydnabod mae bach iawn ydy'n dealltwriaeth ni o'n byd ni, hyd yn oed yn dealltwriaeth ni ohono ni'n hunin. Ond yno ti, mae gynno ni arglwydd a gwaredwr sydd yn endall ni'n iawn, ac sydd wedi trigarhau wrtha ni trwy farwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Diolch o arglwydd. Diolch am dy amynedd, am fawredd dy ras a dy gariad tuag ata ni. A da ni'n gweddio, felly, wrth i ni fyfyrio am yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud, y byddi di yn adnewyddu ni hefyd, i ni adlewyrchu yn ffydd ni, yn y ffordd da ni'n siarad, yn y penderfyniadau da ni'n neud, yn y ffordd da ni'n trin eraill. Felly arglwydd gweithio na ni, bydd ar waith y mywydau'r rhai sydd yn ymuno ar y we, pryd bynnag y bydd hynny. Achos bod technoleg yn wych, weithiau'n yn gadael ni lawr, da ni yn hyderu bod grym dysbryd glân di'n gallu dod dros unrhyw fath o rwystyr. Fel da ni wedi clywed, does na ddim byd oll a grewyd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn Iesu Grist, a mae dysbryd di'n gallu dod â bendith a goleuni a gobaith yn y sefyllfaoedd mwyaf trychinebus. Felly da ni'n gweddio hefyd am y rhai hynny sydd wedi bod ar yn meddyliau ni, yn gyd-aelodau, yn ffrindiau, yn gyd-weithwyr, rhai sydd mewn poen dirdynol ar hyn y bryd yn disgwyl triniaethau o bosib. A da ni'n gweddio neu hangach am bobl ar hyd a lled yn byd ni sydd yn byw mewn ofn, yn meddwl am parhau i feddwl am yr Wcrain, a rhannau eraill o'r byd lle mae yna fygythiad, lle mae yna ansefydlogrwydd, lle mae'r pethau da ni'n ei gymryd mor ganiataol yn teimlo mor bell i ffwrdd iddyn nhw. Arglwydd, da ni'n gweddio dros yr wsos nesaf yma hefo etholiadau lleol, y byddi di ar waith. Arglwydd, y bydd yr rhai sydd yn cael eu hethol yn gweithredu i sicrhau bod cyfiawnder, tegwch, bod llais y rhai di-lais yn cael eu clywed pan mae angen gwneud hynny. A da ni hefyd yn gweddio, arglwydd, y byddi di'n gwarchod rhag pleidio a phegynnu a chasineb. Ond yn hytrach byddi di yn amlygu gras, y byddi di yn gwneud i bobl sydd yn brwydro'n erbyn i gilydd allu trin i gilydd hefo parch a gostyngeidrwydd. A da ni hefyd arglwydd yn gweddio am waith elusenna wrth i ni gychwyn mis Mai ac yn ymwybodol bod wythnos cymorth Cristnogol yn dod. Da ni yn cyflwyno'r elusenna yma sydd yn gwneud gwaith mor allweddol ar hyd a lled y byd. I ddod â chyfiawnder i sicrhau bod yr rhai mwyaf anghennus yn derbyn y cymorth sydd yn mynd i fod yn newid i bywydau nhw. Arglwydd hwylusa waith yr holl elusenna sydd yn ymdrechu yn y rhannau mae'r byd ella nad ydym ni'n gwybod amdanyn nhw. A da ni'n gweddio y bydd i gwaith nhw hefo gwladwriaethau, llywodraethau hefyd yn dwyn ffrwyth. Fel bod arweinwyr yn gwneud yr hyn sydd yn iawn, yn gwneud penderfyniadau doeth pan gawn nhw gyfle i wneud hynny. Felly arglwydd, cliw yn cri ni y bore yma os gweli di fod yn dda. Rho oleuni dysbryd glân wrth i ni ystyried a myfyrio ar dair di rwan.
rho nerth i ni, i ddal gafal yna ddewidion dair di, ac i gael yna dyfywio wrth i ni blygu mewn ffydd ac i fuddod i ti, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Da ni'n gofyn y cyfan felly, yn hyderus ond yn ostangedig, wrth bwyso ar heiddiant, ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, ella byddwch chi'n falch bod y sgrin ddim yn gweithio, achos y peth cyntaf gyda i ar y sgrin oedd cwiz i chi. A sgan i ddim lluniau i ddangos i chi, ond dwi dal yn mynd i drio'r cwiz. Cwestiwn cyntaf. Dim ond un cwestiwn sy'n nad i gwir. Be di'r cysylltiad rhwng y tri person yma? Hywel Harris, arweinydd Methodistiaid cynnar, Anne Frank, y ferch ifanc o Iddewes, fi oedd yn cuddio rhag y Natsiaid yn yr ail ryfel byd, a Rhodri Glyn, fi. Be di'r cysylltiad rhwng Hywel Harris, Anne Frank a fi? Cristnogaeth? Dwi'n yn gwybod os oedd Anne Frank yn Gristion. Cweit, na ci. Cadw dyddiadur. Dyna'r atab cywir, cadw dyddiadur. Yn gwestiwn cas, da. Achos o bod yn onest efo chi, dwi'n mynd cadw dyddiadur. Dim rwan. Ond mi fi eisiau'n cadw dyddiadur unwaith. Mae dad wedi bod yn cadw dyddiaduron ers blynyddoedd lawer. A pan nes i fynd i coleg gyntaf, nes i feddwl, mae siŵr bod rwan yn amser da i gadw dyddiadur dyddiol, achos debyg hwn ydy'r cyfnod mwyaf diddorol o mywyd i'n mynd i fod. Dwi'n mynd i gyfarfod pobl newydd, dwi'n mynd i wneud pethau gwahanol, mae siŵr. Felly, fel myfyriwr yn Aberystwyth, nes i gychwyn sgwennu dyddiadur dyddiol yn cofnodi fy mywyd. Dwi heb sgwennu dyddiadur ers tua 15 mlynedd. Chi'n gwybod pam? Nes i ddiflasu. A nes i ddiflasu achos nes i gario ymlaen trwy 2 blynedd coleg, a wedyn nes i gychwyn gwneud gwaith ymchwil. A nes i sylweddoli bod y nyddiadur dyddiol i yn mynd fel hyn. Codi, brecwast, llyfrgell, swper, gwely. And repeat. A nes i fel, mae hwn y dyddiadur mwyaf diflas ar wyneb daear, so nes i roi stop arno fo. A pwy yw'r lle mae'r dyddiaduron ar hyn o bryd? Ella bod nhw yn y garej yn Hilfryn, ella bod nhw hefo ni yn y garej yn Erw Braf, pwy yw'r? Dyn nhw'n ddiddorol iawn. Ond mae o'n deud rhywbeth, sicr yn deud rhywbeth amdana fi, ond mae o'n deud rhywbeth amdana ni lle mae bywyd bob dydd yn cael ei weld fel rhywbeth diflas yn dydi. Bod yr hyn da ni'n neud o ddydd i ddydd jyst yn ddim werth i gofnodi, ddim werth sylwi arno fo bron. Ond di hynny yn wir, na di? Mae o'n gamgymeriad meddwl bod yn bywyd cyffredin o ddydd i ddydd ni yn ddibwys. Ac yn sicr i ni sy'n credu'n Iesu Grist, mae o'n gamgymeriad deud bod bywyd cyffredin arferol yn ddibwys, achos mae o'n fywyd arbennig gan bod Duw yn ganolog iddo fo. Y Duw ardderchog mae glywson ni amdano fo gan y salmydd, y Duw sydd wedi creu'r cyfan, mae o'n ganolog i'n bywydau ni. A da chi'n gwybod o'r adnodau enwog yna yn Galarnad penod 3. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr ni ffalla ei dosturiaethau y maent yn newydd bob bore a mawr i'w dyffyddlondeb. Y diwrnod mwyaf cyffredin, mwyaf run-of-the-mill, mundane, ydy'r gair Saesneg, i'r Cristion mae o'n gyffroes. Pam? Achos mae cariad a trigaredd Duw tuag atan ni'n Iesu Grist yn newydd bob bore. Mi allwn ni ddibynnu ar yn gwaredwr mewn ffordd newydd. Mi allwn ni ddysgu rhywbeth newydd amdano fo trwy'r amser
o'i air o. Felly, mae'n iawn i ni ddeud bod hyd yn oed diwrnod arferol cyffredin diflas yn wahanol, yn werth i nodi pan ydym ni'n ymwybodol bod Duw yn rhan ohono fo. Pam dwi'n cychwyn yn fanna, ydych chi'n meddwl? Pam dwi'n sôn am fywyd arferol cyffredin? Oherwydd, pan da ni'n meddwl am y darlleniad glwson ni o Lyc 24, ac yn ystyried be sy'n digwydd yn rhan gyntaf y darlleniad hwnnw, mae o'n ofnadwy o gyffredin, dydy. Taswn ni'n rhoi teitl i'm Nhegella, a fyddai ddim fel arfer, ond mi fyswn ni'n gallu disgrifio y bregaeth yma fel Iesu'n bod yn normal. Achos dyna da ni'n glywed, ynde? Iesu hefo'i ffrindiau yn bita darn o bysgodyn. Sa'n byd syfrdanol am hynny. Dwi'n mynd i wneud unrhyw fath o bwynt ynglyn â pam bod o'n bita pysgodyn yn fwy na llyseun neu cig. Pwy wyr? Achos bod yna bysgodyn yna. Mae'n debyg. Ond does o ddim byd anghyffredin am yr olygfa yna ar un wedd. Os da chi heb ddarllen yn union beth sy'n digwydd cynt. Yr hyn sydd yn gwneud yr darlleniad a'r digwyddiad yma'n syfrdanol, wrth gwrs, ydy bod o'n digwydd ar ôl y croeshoeliad. A mae ymatebion y disgyblion yn gliw cry iawn i hynny, achos bod Iesu jyst yna, efo'i ddisgyblion yn bita, mae ymatab y disgyblion yn deitha ni beth sy'n digwydd efo yma. Fwy nag unwaith, mae Lyc yn cofnodi ymatab y disgyblion. Yn deud i bod nhw'n... Lle mae'r darlleniad gynnydwch? Yn deud i bod nhw wedi syfrdanu, wedi cael braw yn adnod 37. Roedden nhw'n teimlo rhyw gymysgedd o lawenydd a syfrdandod ac yn dal i fethu credu'r peth yn adnod 41. Ond eto, Iesu Grist ydi o. Iesu Grist yn eu plith nhw, yn gorff, yn gig a cnawd, yn cydfita hefo nhw. Rhywbeth oedd o wedi wneud lawer gwaith o'r blaen. Ond mae'n arwydd o cad, yn does? I'r ffaith bod Iesu Grist hefo nhw. Da ni wedi clywed chydig bach o hynny o'r stori plant. Mae Iesu Grist wedi concro marwolaeth. Dydy holl gynllwynion, y Rhufeinwyr, yr Iddewon, yr arweinwyr oedd eisiau cael gwarad o Iesu Grist i hynna'n di llwyddo. Doedd na ddim byd wedi gallu cipio Iesu Grist a'i gadw fo yn y bedd. Mae wedi dod yn ôl yn fyw. Ac wrth ddod yn ôl yn fyw, mae o'n dymuno bod hefo'i ddisgyblion. Chi ffaith fach ddiddorol. Mae'n ymddangos o beth da ni'n weld, nad ydy drysad i cloi yn gallu stopio Iesu Grist ac yn mewn ag allan. Felly geitho fynd i rwla mae eisio a lle mae o'n dymuno bod. Ymhlith i ddisgyblion. Yn bita, yn siarad, yn cysuro, yn herio y disgyblion i barhau i'w ddilyn o. Ond eisiau ni aros ar y pwynt yna sydyn. O'r holl bethau y galla Iesu Grist fod wedi wneud, mae o'n dymuno bod hefo'i bobl. Mor bwysig ydy hynny i chi a fi gofio heddiw. Pan ydym ni'n deud mae Iesu Grist yn fyw, lle mae Iesu yn dymuno bod hefo'i bobl? Trwy ysbryd glân. Hefo ni, sut bynnag ydym ni'n teimlo ar hyn o bryd, be bynnag ydym ni'n wynebu, be bynnag ydy'r amheuon ydym ni'n ei brofi, sgyn Iesu Grist, dim diddordeb. Na. Da ni'n gweld o dystiolaeth y Beibl, mae o'n dymuno bod hefo'i bobl. Ac felly, dwi eisiau ni ystyried pa wersi sy'n yna i ni i dysgu o'r hanesyn bach yma o Iesu'n bod yn normal, o Iesu'n gwneud pethau cyffredin. Mae yna lot o hanesion sy'n sôn am yr atgyfodiad yn rhoi cipolwg i ni ar ymatab y disgyblion yn does. A dwi'n meddwl mae hynny'n taro tant efo ni, achos da ni'n gallu uniaethu hefo'r frwydr yma i gredu'n dydyn. Chybo,
Sul dwytha, mae'n siŵr bod yna lot o bobl wedi clywed pregethau ar Thomas. A Thomas wedi clywed newyddion, ond ddim yn siŵr dwi eisiau gweld pethau gyntaf. Da ni'n gallu dallt hynny. Ond heddiw, be dwi eisiau i ni wneud ydy gwneud rhywbeth chydig bach yn wahanol. Flynyddoedd yn ôl, pan nath Sky Sports ddod allan gyntaf, oedden nhw'n gwneud pethau gwahanol. Oedden nhw'n o flaen i hamsar hefo technoleg. A do gynnon ni'n Sky Sports. Oedd hwnnw'n destun dipyn o ffrion ti ni. Dwi'n ama bod mam a dad wedi cael Sky Sports pan eisiau coleg. Yn beth ofnadwy de. Ta waith. Ond pan oedd na gema ffwtbol ar Sky Sports, un o'r pethau, chi'n cofio'r bwtwm coch, dwi'n gwybod os di bwtwm coch dal i fodoli wan, di gwir. Ond oeddech chi'n gallu pwyso'r botwm coch ac oeddech chi'n gallu cael opsiynau gwahanol. Nid jyst gweld gêm bel-droed arferol, oeddech chi'n gwthio'r botwm coch ac oeddech chi'n gweld rhyw stwff gwahanol. Ac un peth oedd play a cam. A oedd play a cam yn golygu, yn hytrach na gweld yr holl gau pêl-droed a'r holl chwarae, oeddech chi jyst yn cael canolbwyntio ar un chwaraewr. A dilyn y chwaraewr yma o gwmpas, jyst yn gweld be mae o'n wneud. Wel, dwi'n mynd i awgrymu bod ni'n defnyddio play a cam i ganolbwyntio ar Iesu Grist heddiw. A mae o'n syniad da i ni fel gymryd hyn fel gwers trwy ddarllen y Beibl pryn bynnag. Oes mae yna wersi i'w dysgu wrth feddwl am ymateb y disgyblion, ond canolbwyntiwch ar Iesu Grist. A meddyliwch pam mae Iesu Grist yn gwneud y pethau mae o'n ei wneud yn ein darlleniad ni heddiw. Wedi deud yn barod bod o wedi dod i ganol y disgyblion, ond dowch i ni sylwi ar ddau beth yn sydyn. Sgwch chi dwch, yn sydyn iawn. Yn gyntaf, bod Iesu Grist yn y sefyllfa yma yn helpu'r disgyblion hefo'i amheuon. Yn ail, mae o yn ei hanfon nhw allan fel tystion i'r hyn maen nhw wedi weld yn nerth yr ysbryd glân. Felly dyna'r ddau beth dwi eisiau ni ganolbwyntio arno fo. Bod Iesu Grist yn helpu'r disgyblion hefo'i amheuon ac yna ni anfon nhw allan yn nerth yr ysbryd glân. Maen nhw i gyd yna yn y stafell. Mae Iesu yn ymddangos yn sydyn tra maen nhw'n sgwrsio am yr atgyfodiad a be mae rhai disgyblion wedi weld ac wedi glywed. A mae o'n deud shalom, yn y cyfieithiad newydd diwygedig, tangnefedd i chi. Oedd yn gyfarchiad arferol, ond yn gyfarchiad hefo ystyr ac arwyddocad llawer dyfnach pan mae Iesu Grist yn ei ddeud o. Yr Iesu Grist atgyfodedig yn deud, dwi hefo chi, heddwch i chi, achos mod i hefo chi. Ac yna mae Iesu Grist yn gofyn cwestiynau i'r disgyblion. Di disgyblion ddim yn siŵr be maen nhw'n ei weld. Maen nhw wedi cael braw yn naturiol. Maen nhw hefo'r gymysgedd yma o lawenydd, achos maen nhw'n meddwl na Iesu ydi o, ond ansicrwydd achos sut na Iesu ydi o. Mae o di marw, ydi o'n fyw, a maen nhw'n trio gwneud synwyr o hyn i gyd. A mae Iesu'n gofyn cwestiynau iddyn nhw. Rwan, tip bach i chi. Pan ydych chi'n darllen yr Efengylau, a mae Iesu Grist yn gofyn cwestiynau i'w ddisgyblion, nid isio gwybod pethau nad ydi o'n gwybod yn barod mae o. Iesu Grist ydi o. Mae o'n gwybod, mae o'n nabod clona dynion. Nid diffyg gwybodaeth sydd ganddo fo. Pan mae Iesu Grist yn gofyn cwestiynau i bobl feidrol, mae o'n ei procio nhw i feddwl am bethau fel fysa athrawon da ni'n wneud. Wel, Johnny bach, sut wyt ti'n meddwl mae'r sym yma'n gweithio? Medda'r athro neu'r athrawes sydd yn gwybod yn iawn. A mae Iesu Grist yn gofyn, pam ydych chi'n ama? Wan ta, ffrindiau anwyl, da chi di clywed fi'n eich dysgu chi am 2 blynedd, be di sail yr amheuon yma wan? Ac mae o'n ei helpu nhw i feddwl yn ddyfnach am be maen nhw'n gredu, be maen nhw'n ei weld, a'r hyn maen nhw'n ei deimlo
ar hyn y bryd. Yr un fath, i nina, wrth i ni ddarllen y Beibl, mae Duw trwy'r ysbryd glân yn cymell ni i feddwl yn ddyfnach pam ydw i'n teimlo hyn? Pam ydw i'n ymatab yn y ffordd yma? Ydw i'n credu? Ydw i'n ama? Ydw i'n gwrando mwy ar yn amheuon nag ydw i ar wirionedd gair Duw? Mae o'n gofyn y cwestiynau, ac yna mae o'n mynd ymhellach trwy helpu nhw hefo'r amheuon. Ac yn fama, da ni'n gweld heilioni ac amynedd rhyfeddol Iesu Grist. Dwi'n ni'n sawl gwaith ydw i wedi cael fy nhristau hefo niffig amynedd yn hun hefo'r genod. Bod nhw'n gwneud rhywbeth, lle dwi'n dweud, dwi'n newydd ddeitha chi am beidio gwneud hynna. A da chi'n mynd yn flin ac yn ddiam. Da chi'n mynd cael dim o hynny gan Iesu Grist. Mae o'n dyner, mae o'n ofalus, ond diolch yn gadael nhw hefo'u amheuon ac yn deud, sortiwch chi hynna allan. Mae o'n helpu nhw, yn dydi? Adnod 39 yn y Beibl Cymraeg newydd. Gwelwch fy nwylo am traed. My fi yw, my fi fy hun. Cyffyrddwch fi. Dwch yma. Gewch chi weld yn ulo a'n rhaid i. Gewch chi nwtio di. I chi gael gwybod, dim ysbryd dwi. Dim gweledigaeth ydy hyn. Da chi'n mynd yn hurt. Dwi yma. Fi ydi o. A wedyn mae'r cam pellach o gymryd pysgodyn a'i fita fo yn mynd ymhellach fyth, yn deud, na i hyd yn oed wneud be o'n i'n neud efo chi ystalwm mwyn i chi gael sicrwydd, mae fi ydi o. Bod yr atgyfodiad wir wedi digwydd, dwi yma hefo chi yn y cnawd. Felly mae yr arglwydd hefo'i bobl. Yndan, da ni'n mynd i gael amheuon. Da ni yn y natur feidrol, bechadurus, yn mynd i frwydro hefo pethau. Ond wrth i ni droi at y Beibl, wrth i ni droi at Iesu Grist, mae gynnon ni gymorth yn y sefyllfaoedd hynny. Mae gynnon ni gysur i'n helpu ni i frwydro yn erbyn yr amheuon hynny. Mae Iesu Grist yn dangos ei hun i'r disgyblion. Sbiwch, twtsiwch fi. I chi wybod go iawn, mae fi ydi o, a bod yr atgyfodiad wedi digwydd. Ac arwydd o cad, da chi rioed di meddwl am hyn, arwydd o cad y ffaith bod o'n deud, gwelwch fy nwylo am traed. Pam fysa fo'n deud hynny? Pam nath o ddim deud, dewch yma a rwbio am henni? Neu cyffwrdd top ymrae chi? Wel, wrth gwrs, dwylo a traed gafodd ei hoelio. Ac felly, wrth i atgoffa nhw bod o'n fyw, bod o wedi atgyfodi, mae o hefyd yn atgoffa nhw bod y groes wedi digwydd. Fo ydy'r un fuodd farw ar y groes. Fo ydy'r un nath i caru nhw ddigon i fynd ar y groes mwyn marw am eu pechoda nhw, a mae o dal wedi ennill buddugoliaeth ac hefo nhw yn eu cysuro nhw, yn eu dysgu nhw ac am eu harwain nhw yn eu blaen. Be sy'n helpu ni hefo'n amheuon? Cael yn cadarnhau bod marwolaeth Iesu Grist wedi digwydd, bod ei atgyfodiad o yn reality, a bod y cyfan wedi digwydd mwyn ni. Dyna sy'n mynd i helpu yr amheuon pan da ni'n gofyn, ydy Duw yn yngharu fi? Oes na faddeuant i gael? Ydy'r busnes Cristnogaeth yma go iawn yn wir? Mae Beibl yn dod â ni nôl â ni at y pethau canolog yma i'n ffydd ni. Atgyfodiad a marwolaeth aberthol Iesu Grist mwyn i ni brofi y berthynas a'r bywyd newydd yna hefo Iesu. Yr Iesu croeshoeliedig atgyfodedig. W'n i'n faint ohonoch chi sydd wedi bod yn edrych ar raglen deledu ddiddorol, ddydwn ni,
ar BBC. Freeze the Fear with Wim Hof. Chi wedi clywed am y rhaglen yma? Mae'n ddifyr iawn. Dwi'n siŵr iawn o'i gwerthu. Be maen nhw wedi gwneud ydy, maen nhw wedi hel llwyth o celebrities a mynd â nhw i ganol yr Alpa, a mae'r dyn yma'n honni bod yn oer yn gallu gwneud lles mawr i chi. A felly yn yr rhaglen gyntaf, maen nhw'n cael y 10 celebrity yma ar lyn wedi'r hewi, a maen nhw'n neidio mewn i'r llyn. Mae'n gwneud twll yn wir i chi. Mae ar iPlayer os ydych chi eisiau gweld. A'r theori tu ôl iddo fo ydy, trwy wneud y pethau eithafol yma, bod chi'n gallu delio hefo chofna ac yn y blaen. Cymwch efo pinsiad a halan. Dwi'n meddwl mae yna lot o ryw lol yn dod hefo fo. Ond mae'n ddifyr iawn. Ond yn yr rhaglen gyntaf, maen nhw'n leinio'r celebrities mae gyd i fyny, a maen nhw'n gorfodi nhw i neidio mewn i'r dŵr hewllyd yma. A maen nhw i gyd yn gwneud yr ofna a'r amheuon sgynnyn nhw, achos bod yr Wim Hof yma, y dyn sydd wedi treulio ei oes yn gwneud pethau fel yma, yn dod atyn nhw, ac beth cyntaf mae'n neud ydy neidio mewn i'r llyn. A wedyn mae yna broses o'i cadarnhau nhw a'i annog nhw'n deud, mae hyn yn bosib. Da chi wedi gweld o'n digwydd o flaen eich llygyd. Mae o'n reality. Mae hyd yn oed dyn, mae'n di oed ydwch 62 oed, yn ei shorts yn gallu gwneud hyn, allwch chi wneud o hefyd. A wedyn, diwedd yr rhaglen, wrth gwrs, maen nhw i gyd yn ei wneud o. Dydy Cristnogaeth ddim yn deud allwch chi wneud pethau. Mae Cristnogaeth yn deud, da chi'n methu gwneud beth sydd angen i'ch achub chi, ond mae Iesu Grist wedi wneud o ar eich rhan chi. Ac oherwydd reality y groes a'r atgyfodiad, mae'n golygu bywyd newydd i chi sy'n credu. Mae'n golygu nerth a chysur i chi fel ac yr ydych chi yn stryglo hefo amheuon ac ofna. Pa amheuon da ni'n brwydro â nhw bore yma tybed? Be di'r ofna sydd wedi dod i'n rhan ni? Gofynnwch i'r arglwydd Iesu eich helpu chi. Edrychwch ar reality y groes a'r atgyfodiad a gofynnwch sut mae hynny'n newid yr ofna a'r amheuon da chi'n ei wynebu bore yma. Mae'n rhan allweddol o'n ffydd ni bod ni'n brwydro hefo amheuon, nid dim ond ildio iddyn nhw. Achos mae grym atgyfodiad Iesu Grist yn dod yn rym i'r Cristion, medda'r apostol Paul yn ei lythyr at yr Effesiaid. Effesiaid 1:19-20. Dwi hefyd am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Dyma'r pŵer aruthrol wnaeth godi'r Meseia yn ôl yn fyw a'i osod i eistedd yn y sedd anrhydedd ar ochr dde Duw yn y byd nefol. Felly peth cyntaf, mae Iesu yn helpu'r disgyblion hefo'i amheuon. Yn ail, mae o'n i anfon nhw fel tystion allan i'r byd yn nerth yr ysbryd glân. Mae'n rhyfedd dydy sut da ni fel rhieni yn newid yn agwedd ni wrth i blant dyfu fyny. Pan mae babis yn fach, da ni'n ofnadwy o ofalus ohonyn nhw. Yn ei gwarchod nhw, yn cadw nhw'n agos atan ni hyd yn oed yn gorfod codi penna nhw achos bod nhw'n digon cry i ddal pwysau i penna. Da chi'n mynd rhoi nhw ar ben silff, da chi'n gwneud yn siŵr bod na ddim byd all ddigwydd i beri niwed iddyn nhw. Ond wrth i'r plant dyfu, i fod yn oed ysgol, mae'r gofal dal yna, ond mae natur y gwarchod yn wahanol yn dydy. Da chi'n gweld nhw yn mynd y bellach i ffwrdd oddi wrthoch chi, yn mynd allan i chwarae ar ben ei hunin, yn mynd ar swings, yn rhedag, yn baglu. A mae'ch ymateb chi'n wahanol achos da chi'n gwybod wrth i blant dyfu fyny bod yr broses yna'n gwneud lles iddyn nhw, bod o'n rhan o dyfu fyny. Dwi'n gwybod bod gen i'n amser i ddweud stori yma, ond dwi'n wedi dweud ti. Wsos dwytha, nathon ni weld rhywbeth rhyfeddol wrth bwr brecwast. Oedden ni gyd yn ista wrth y bwr. Ac oedd lleici yn ista ar ei chadar hi,
A dyma hi yn rhyw, dwi'n gwybod be nath hi rhyw stretcho, a nath hi just disgyn tîn dros ben oddi ar ei chadar. Ac o'n i'n geg agorad wrth y bwr, yn meddwl, be sy'n newid ddigwydd? Diolch byth, nath hi ddim brifo yn ddrwg, ond da chi'n sylweddoli, dwi'n meddwl neith hi ar move yna eto. Achos mae wedi dysgu o frifo ac o wneud cam gwag. Yn yr hanes yma, mae'r disgyblion yn dod â'i amheuon yn eu cyffesu nhw wrth Iesu Grist. Mae Iesu'n ei helpu nhw, a mae Iesu wedyn yn dweud, reit, mae yna waith i chi wan. Chi ydy'r bobl fydd yn dystion i fi allan o Jerusalem, a wedyn mi fyddwch chi'n mynd i weddill y byd. Yn mynd wedi dysgu be ydi o i gael eich helpu gan Iesu Grist hefo'ch amheuon. Sylwch, yr un bobl, Pedr, Thomas, y bobl yma, da ni'n gwybod o'r Testament Newydd sydd wedi cael camau gwag, sydd wedi gwneud pethau sa chi'n meddwl, dylsa fo'n wedi gwneud hynny, yr union yr un pobl mae Iesu'n dweud, chi di'r criw sydd yn mynd ar newyddion da yma allan. A dwi'n mynd i ddarparu ar eich cyfar chi fel bod eich tystiolaeth chi, o be da chi wedi weld, be mae Iesu wedi wneud drosta chi wedyn yn gallu cael ei rannu a phobl eraill. Iddyn nhw gael profi y cysur a'r bywyd newydd sydd yn dod wrth gredu yr Efengyl. Fel Cristnogion, da ni'n cael yn anfon i'r byd fel arbenigwyr wedi cracio bywyd a cracio Cristnogaeth, mae pob peth 100% gynno ni. Da ni'n cael yn anfon allan gan Dduw fel pobl doredig, fel pobl sydd yn camddallt, yn gwneud camgymeriadau, yn siomi'n gilydd. Ond trwy'n profiadau ni, da ni'n gallu deud wrth bobl eraill, y llanas dwi wedi wneud, bod fi'n mynd all pob peth, yn hystiolaeth i ydy bod Iesu Grist yn yngharu fi. Fy nhystiolaeth i ydy bod Iesu Grist yn fyw, dwi'n gwybod achos dwi wedi profi i gariad o, a dwi eisiau i ti brofi'r cariad hwnnw hefyd. Be sydd angen wneud? Edifarhau a derbyn maddeuant trwy roed yn ffydd yn Iesu Grist. A mae'r ysbryd glân yn ein galluogi ni nid i fod yn berffaith, nid i fod yn glyfrach na pawb arall, ond i fod yn ddigon gonast a gostyngedig i ddeud yng Nghrist mae'r atebion. Yn yr ysbryd glân mae'r nerth a'r gallu i'n arwain ni i wneud hyn, nid yno ni'n hunin. Da ni'n gallu wynebu ofna. Da ni'n gallu delio ac amheuon a cholledion oherwydd pwy ydy Iesu Grist a be mae o wedi wneud drosto ni. Ac yn Iesu Grist, wrth gwrs, mae gennym ni yr un perffaith sy'n gallu cydymdeimlo â ni pan ydyn ni'n methu, pan ydyn ni yn siomi ni'n hunin a'n gilydd. Dwi'n mynd i orffan hefo'r adnod yma o llythyr at yr Hebreaid. Sôn am Iesu Grist, canys nid archoffeiriad heb allu cydioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi demtio ym mhob peth yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Felly, oherwydd pwy di Iesu Grist, oherwydd bod o'n cydymdeimlo a heb bechod, gadewch i ni nesau mewn hyder a torsedd gras mwyn derbyn trigaredd a chael gras. Paid â poeni. Bywyd hefo Iesu Grist. Bywyd cyffredin, bywyd anghyffredin. Bywyd hyfryd lle mae'r arglwydd yn bresenoldeb yn y pethau myndên o ddydd i ddydd na, yndi. Ond hefyd, wrth i atgyfodiad o, oherwydd i ras o'r hyn nath o ar y groes, mae o'n golygu bod yn bywydau a'n dyddiau mwyaf arferol cyffredin ni ar ysbryd glân ar waith. I'n cyffroi ni, i'n galluogi ni brofi mwy o gariad Duw ac i'n galluogi ni rannu hynny a phobl o'n cwmpas ni. Gobeithio y cawn ni fendith yn myfyrio ar yr adnodau yma wsos yma. A diolch i chi gyd am
chamynedd efo'r dechnoleg ffeiledig iawn. Da ni'n mynd i orffan yn canu, da chi wedi cael preview bach, canu yr emyn 49. Diolch i ti, yr holl alluog dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Dwch ni godi i ganu. Be? 49 di'r rhif, sori. Diolch yn iawn i Glyn a fi waith ar y cyfrifiadur yn y cefn, a phob bendith i'ch gyd am yr wythnos sydd i ddod. Dewch ni orffan yn cydadrodd y fendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth.